Jesús utiliza la tormenta para enseñarte a confiar en Él. Mientras tú estás con el corazón lleno de miedo, no queriendo salir de la barca, Jesús está allí frente a ti, con su mano extendida, esperando que salgas de la barca y des ese paso de fe. Confía en Dios, porque Él está allí. Aunque la tormenta esté azotando con fuertes vientos, aunque el mar se encuentre embravecido, Jesús permanece fiel, listo para levantarte, listo para darte la victoria. Pero debes salir de tu barca, debes dar el paso de fe. Dios te bendiga.